ubushobozi buhora ondoka n'abacu moto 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 umurira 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 twarakuonye ucinzira mu kiyaga abisirayeli bakambuka twarakuonye uzura Lazaro abamuzima twarakuonye twarakuonye kapasikarota Imana ikirawohora ubushobozi buri ko burakora ku bantu ubushobozi
gusamara ubwiza bw'Imana reka gusamara umuntu wese ari hano senga ubushobozi buriko burakora ku bantu abantu bariko barabohoka
baragazima ubushobozi bwo kwitangaza ubushobozi bw'iyo twizeye ubushobozi bw'uwo twakurikiye ubushobozi twaje guhamagara w'imizina rya Yesu ntiturambirwa Mana turacyaguhamagara iyi saha yose turacyaguhamagara uyu mwanya muremure turacyaguhamagara ntabwo tuzoruha ntabwo tuzorambirwa mw'izina rya Yesu mw'izina rya Yesu ndamuhamagara nanje ndakwitaba ndakwereka ibyikinze uyu mugoroba mwami tugomba kukubona umuntu wese yaje hano afise amakenga afise ukwizera abona umukora kwawe umuntu wese ageze mu iki kibanza abona impinduka oh haleluya Mana ndaguhamagaye n'ukuri turaguhamagaye ntiturambirwa no kuguhamagara turacyaguhamagara turacyaguhamagara turacyagutabaza turacyaguhamagara turacyagutabaza uwera wa Isirayeli uwera w'amahanga Imana y'amasezerano Imana idaharanwe haruke Imana idakora abantu Imana y'ijuru Imana y'ijuru uwera wa Isirayeli Mana y'ijuru turagomba impinduka uyu mugoroba abantu tugomba kugera w'izina rya Yesu umuntu wese ari hano ubutunzi ntambuko ubutungane ntambuko ubutungane ntambuko ubutungane ntambuko ubutungane y'imigazi w'izina rya Yesu w'izina rya Yesu w'izina rya Yesu w'izina rya Yesu ubutungane ntambuko tapasikelote reka gusamara ingingi Imana rurema ingingi Imana rurema nta kindi kiri bukorwe n'umwanya wo gusenga uyu mwanya wose n'uwo gusenga ndagomba kubona Imana iriko irabohora abantu ndagomba kubona impinduka uragomba kuvana ahantu ushikanwa ahantu uragomba kugurwa ahandi ushikanwa ahandi tapasikelote yewe Yesu Kristo mwami nyab'ijuru n'isi umwami w'amahanga Imana idahinduka ndamutakamiye hano hariho abadamu bariko baraguhamagara kugira ngo bakubone hariho abapapa bariko baraguhamagara kugira ngo bakubone hano hari abakobwa bariko baraguhamagara kugira ngo bakubone hano hari abasore baje uyu munsi baje kubona ubwiza bw'Imana igihe kimwe udugana na Petero na Yohana uduga ku musozi ubu araguhamagara utangura gusenga imirambo uyu mwana nyene haboneka impinduka bwiza bw'Imana buraza ngo haboneka impinduka abigishwa barahinduka nabo ubwabo barahinduka ngo baramuwenda ibihe baramuyenda amavuta uyu munsi Imana reka baboneka impinduka umuntu wese ari hano abona impinduka uyu munsi nyene uyu mwanya nyene umuntu wese ari hano Mana abona impinduka nyaguhora ku ngoma umuntu wese ari hano Mana abona impinduka mugendere Mana reka abona impinduka umuntu wese aguhamagara mu kibazo ciwe reka abona impinduka oh haleluya mw'izina rya Yesu reka abona impinduka ndagomba impinduka ikurikira amasengesho ikurikira kumuhamagara turakunamiye turaguhamagaye turagupfukamiye turahamagara ijuru turahamagara Imana turahamagara ubugombe bwawe turagomba imbaraga zawe oya Mwami tugendere aho ugendera abandi natwe uduhereko aho utabara abandi natwe uduhereko haleluya hera muri repatase hera k'uyu munsi hera k'uyu mwanya nta kindi twifuza atari impinduka kuko tuzi isezerano ryawe kuko tuzi ubugombe bwawe kuko ari wowe watwemereye amasezerano kuva kera cyane kandi iyo usezeranye wowe urasohoza kandi wowe usezeranye wowe urasohoza kandi wowe usezeranye wowe urasohoza kandi wowe usezeranye kandi wowe urasohoza kandi wowe usezeranye kandi wowe urasohoza kandi wowe usezeranye kandi wowe urasohoza kandi usezeranye wowe urasohoza kandi wowe usezeranye wowe urasohoza tabara ishengero ryawe tabara abari mu marira tabara abagwaye tabara abari mu madeni tabara abari mu mageragezwa tabara abahanzwe abatagira shinge na rugero atabona icyo bafata abatagira icyo bakora nami tutabare tumaze igihe kirekire turi mu bihe by'umubabaro turi mu bihe by'umubabaro
utananirwa kandi udahinduka. Ndacizeye Mana, ndacizeye Yesu, ndacyari mu kwizera. Bibiliya yambariye ngo ukwizera ni ukumenya neza umuntu adakekeranya ngo yuko bidashoboka, yuko bishoboka, yuko bitabaho, yuko bibaho. Twagumije ukwizera. Icyatumye tuza hano nuko twagize ukwizera. Icyatumye dufata umwanya muremure wo kuguhamagara nuko twagize ukwizera. Icyatumye dufata umwanya muremure wo kuvugana n'ijuru, haleluya haleluya, nuko twagize ukwizera. Turafite ukwizera yuko udahemuka, yuko utananirwa, yuko udahindagurika. Turafite ukwizera. Twazanye uko kwizera. Reka kureme, reka gukore, reka udutabare. Oya dutabare, duteturure mu batuvukana, duteturure mu batubana, duteturure mu nshuti zacu, duteturure mu yandi mashengero, duteturure mu yindi miryango. Twabagutakiye, oya reka babone iyo twizeye, oya reka babone iyo tuhamagara, oya reka babone iyo turara turasenga, iyo turara turasenga, iyo tuzinduka dusenga, iyo tuzinduka duhamagara. Oya mwami, wowe wamukizira aho bitari. Abisirayeli wabaremeye inzira ahandi itariri, barazamuka. Natwe nta uracyakora, uracyatabara. Kinzira Mana, kinzira Mana, kinzira mu babanyi babone yuko tutakozwe n'isoni, tutihenze, tutazimiye, tutatarikiye amaboko uhoraho ubusa. Oh haleluya, oh haleluya. Twarabonye abantu bakurondeye kuva kera, babona ugukora kwawe. Natwe turacyarindiriye mu izina rya Yesu. Turi hano Mana, kandi igihe kimwe yararindiriye igihe kirekire abona ugukora kwawe. Nanjye ndarindiriye Mana. Muri ibyo aravuga neza baturindiriye isezerano. Oh haleluya haleluya, oh haleluya haleluya, oh haleluya haleluya, oh haleluya. Koromeriyo abwirwa amajambo meza mu gusenga kwawe ngo kwaduze, ngo kubicibutse imbere y'Imana. Reka ugusenga kwacu mwami kuduge kubicibutse imbere yawe. Oh haleluya, ugusenga kwawe n'ubuntu. Tumaze igihe natwe turindiriye ku musozi, umusozi w'isengesho, umusozi w'isezerano. Natwe turacyarindiriye, hari icyo wokora, hari icyo worema. Haleluya, igihe kiragiye kirarenganye. Turindiriye Mana, turagomba guhinduka. Ndasabye abantu musenge, abantu musenge, senga. Abantu nimushishikare gusenga. Turakoreka utwumviza tuko turakoreka. Imana ikirarema ibidasanzwe. Urakoze Mana. Senga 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 senga. Ndagomba kubona abantu bariko barasenga. Gusenga n'ubu turagomba gusenga. Ndagomba kubona hari abantu bariko batariko barasenga. Hari abantu mbona batariko barasenga. Hari abantu mbona batariko barasenga. Hari abantu mbona batariko barasenga. Umuntu atariko arasenga simbona ikintu kimwicaritse hano. Umuntu atariko arasenga simbona ikintu cyamuzanye hano. Nta kindi cyatuzanye kuri uyu mwanya ni ugusenga. Uyu mwanya tuwuhariye gusenga. Gusenga Imana, gusenga Imana, gusenga Imana. Toposite rote. Reka dusenge, reka dusenge. Reka dufate umwanya dusenge. Dufate umwanya dusenge. Toposite rote. Ndagomba kubona abantu bariko barasenga. Ndagomba kubona abantu bariko barasenga. Tugomba kubona abantu bariko barasenga. Tunakuita Mungu wa Isaka, tunakuita Bwana.
Yesu Kristo
jioni Bwana, uwezo wa mbingu shuke, uwezo wa mbingu shuke, uwezo wa mbingu, uwezo wa mbingu, uwezo wa mbingu, uwezo wa mbingu. Baba tunakuita, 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 Yesu tunakuita, Yesu tunakuita, Yesu tunakuita, Yesu shuka, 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 shuka watu wako kuone, shuka watu wako kuone, shuka watu wako kuone, shuka watu wako kuone, shuka Baba, shuka jifunue, shuka jifunue, shuka jifunue, shuka jifunue, Yesu gusa, gusa watu wako, Yesu gusa, Yesu shuka, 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 Yesu shuka. Hallelujah, hallelujah. Ulisema tukuite, tunakuita Yesu, tunakuita Baba, tunakuita Bwana. Ushindi wake, Yesu ushindi wake, ni muda wako, ni muda wako sasa, ni muda wako, ni muda wako. Shuka upende, shuka utende Jehova, shuka utende Mungu. Yesu shuka, Yesu shuka. Mata, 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 mata. Mata, mata, mata. Mata, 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 mata. Mata, mata, mata. Uweza mbingu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah, Yesu shuka. Hallelujah, Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Uweza mbingu shuka. Uweza mbingu Yesu. Uweza mbingu. Pamoa. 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 Teketeza.
Yesu urashoboye, unaweza, urashoboye, unaweza, urashoboye, unaweza. urashoboye, Hautawahi kushindwa, urashoboye, hautawahi kushindwa, urashoboye. hautawahi kushindwa. Vuka namba moja, vuka namba moja, vuka namba moja, Yesu, vuka namba moja. Ni wewe Alfa na Omega. Alika moto, alika moto, moto wa mbingu shuka, moto wa mbingu shuka, moto wa mbingu, moto wa mbingu shuka. Yesu Kristo, Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu naweza, Yesu naweza, Yesu naweza, Yesu naweza. Unaweza Jehova, unaweza Simba kabila la Yuda, unaweza, unaweza Jehova, unaweza Yesu. Gusa watu wako, gusa watu wako, gusa watu wako. Wakala wagusa, haujawahi kubadilika. Gusa sasa, gusa watu wako. Weke, Yesu haujawahi kushindwa. Magonjwa ipone, magonjwa ipone, mapepo ikimbie. Wenye shida wapate jibu, wenye mahitaji wakuone, wenye kulia wakuone. Panguza machozi watu wako, wapanguze machozi. Ni muda wako wa kupanguza machozi. Hapo kana watu walikujia, watu walikuja wakilia, walifika kwako, uliwapanguza machozi. Ni muda wako sasa, panguza machozi watu wako, panguza machozi watu, panguza watu machozi, panguza watu machozi. Yesu, panguza watu machozi, panguza watu machozi, panguza watu machozi. Wamelia siku nyingi, ni muda wako sasa wa kupanguza watu wako machozi, wapanguze machozi wacheke, wapanguze machozi watu wako, panguza watu machozi, panguza watu machozi, panguza watu machozi, Padre miracle, panguza watu machozi. Yesu, panguza watu wako, panguza watu wako Yesu, panguza watu wako Yesu, panguza watu, wapanguze machozi Baba, wapanguze. Jambo jawe jambarira, wanaozi mbele yawe sasa kuone, igihe cyose tuje imbere yawe, Mana n'imitima ikunze, Mana turakubona, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, turagushimiye ko twakubonye, turagushimiye ko wagaragaye hagati mu bwoko bwawe. Oh, haleluya, Mana yera, ijambo ryawe rirambarira, ngo nta kindi cyakuzanye, ngo waje gutanga ubugingo, kandi ubutange busaguze. Mana iyo turi imbere yawe, duhabwe ubugingo. Mana iyo tukurondeye, utugirira neza. Mana iyo turi imbere yawe, uratubohora Mana. Turagushimiye, waje kubohora ababotwe, waje gukiza abarwaye, waje kugira ngo abarushe baruhuke, waje kugira data wera ababuze amahoro baroge, waje kugira ngo mwami Mana abari mu gahinda bahabwe umunezero. Mana twaje imbere yawe, twaje data wera, ni wowe twaje kurondera, twaduze uyu musozi. Mana dusiga ibyacu, Mana dusiga byose, Mana twirengagize ibyo twari gukora, kuko tuzi neza Mana ko imbere yawe data wera ari ubushobozi, ari ugukira Mana, ari ugutabarwa. Oh haleluya, oh haleluya. Dawudi aravuga ngo Mana kuba imbere yawe umunsi umwe bisumba kuba hanze imyaka igihumbi. Mana kumara imbere yawe isaha imwe gusa ni iby'agaciro Mana. Ndagushimiye data wera, urakoze ku bahungu n'abakobwa Mana wabwiye neza, urakoze ku bantu bose Mana wakozeho, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Erega Mana wavuganye natwe, uratubwira data wera, mwami Mana mujya zikazura abapfuye, bagasubira bagahabwa ubugingo. Mana reka ibyacu byapfuye, reka byongere bisubire bizuke, ahatangira ubugingo Mana, ahatangira ubuzima Mana, ubuzima bwongere bugaruke, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Mwami Mana ahari umukarama Mana, watembeje amazi mwami, ongera utembeje amazi mu bukarama, ongera utembeje amazi mu bukarama.
uhagaze, uri Imana Mana, uri Imana ikora, uri Imana ikora. Buno ubushobozi bw'Imana, sema haleluya. Imana ikoze ibintu bikomeye cyane. Iyi saha n'inusu hafi amasaha y'ituma turasenga. Imana ikoze ibintu bikomeye ku buzima bwawe. Imana yubatse ibintu bikomeye ku buzima bwawe. Imana itanze amahoro mu byawe. Imana igusubije ibyawe byose mu izina rya Yesu. Haleluya. Wasubije byose. Abizeye ko babisubijwe bazamura amaboko. Twabisubijwe, twabihawe.